Haka jinglang kabla lang kinungilam jaka Seng National People's Party kata i Dr. Ampari Lingdo menteri jaka kakhia berkomjuru u MDC jangka molai uba tebor pathau uba brasawal marbanyang MLA jangka molai ulapan pau ka jing snow benyau ya ka jing le silang khmat jangka sarkar haka bidai baki kampen roy nagamta ki MLA jangka liang persya u MLA jangka molai ulapan pau ya ka ni haka por papelong ya ka jalang ban play ya ka surok ani ka approach road kabadan hamauyong Japung ya kabala sina lengba ka scheme CMSDF nende ka scheme kabala mang lengba kasuki jau chief minister uba bright ulaong basibun ki scheme ula pha sa sarkar banani rotra sa sarkar na kamta ki kampen roh pa mola ndai kumba ka pa ulaong uba bright ba nakalyang jo ka sarkar bunsien lani ikumba ka kentiu lani ka promote tengya kita ki badan haka parti ke jongki dahun dan kat ni Singapore nanta i Rambasnom i belum perlok lesing lanom di contemporaries ki bangahe ni sam ringkat ni pulia ringkat ngaru ji ko blay ni por ye ba KW maranyang i belum advisor to Rambasnom moyong Japung hi barowai barang jo por i belum songkror ba penyak ya kan kejilang hari kapur pemerintah. Pokoknya kerja kulai, nak tahu kinokit kamsong, lalu kerang badong, kikot jangka executive committee barawai, lalu ki officials, nak health department, kita dekat lembar ni kapur pemerintah, par kamtam, nam ta jangki ki pai bak kamsong, jangka ni kamsong moyong Japung. Hoi tunggu kedem, ningkong ngai subli terakan rat, nama man kan aingu yublay namar ni sotu hi ku banget ba ka thamai jong ki jing ku baro nam ta jing ke jonga ke jong ki kreng ba utra kran na jong bo ke ku na ta jonga ba jong pi hoi ani si ko manta sha na kalian ke jonga ka ta ko program nam ta ni si baro si ba ka ta kalong ya ke jing penbet ba ki health minister na ta ban visit dari ban inspect ya ki health centers badan hapo kanika konsulsi ko ke jonga ke jong ki baro kiran kumba nyo kumba prati ki health center badan hapo kasnong molai te hakan si komta ngin sedang nang ni hapo moyong te hot henry i kong amperin an sha ilai yuwi ringa ban khot ban don dekat lang syakari ke program ban pli dari ban plat pai ba ya kanika surok kumba kalong kumba ki menta hari ka step ka menta ngasu rai kulai nak dai kong amprin mo ya ka baya khot sumha ya nga bai non dekat hari por nak ta ka jiplat dia ka ni surok ka bawan lingba ka ni scheme chief minister special development fund ngai kulai nak ta jong i henry ngaswa berpau hari por ka menta nagalang ka jong i ngaso ban pau ke jeng kulai be khot banidan bentalang batnga habi di bat ka scheme CMSDF ka ba kung kasnong ngai kulai lima ke jing tre stom ke jong pi ke jing tre lang ke jong pi ke jing len di ke jong pi komuni oso nadu pasang kumlu ban prut ya ke surok ba kunjuru ban no senyang lima ka bor ke jong pi ba tre ba hadu ba ban penong kumni lima ke scheme ke scheme ke jong pi upai ba hi Henry hawi ka yang pan apa perkapan ngaso binyau namar ba haga jisha nakaliang ke jonga kasor ka pat I makali siang baling ong kata namar kawan haga ke program haga bayi bat ke scheme nakaliang ke jonga ku memeli ngani ku ipi pentri ki kaptu kani ki benta hapo kan sino mulai lingba ke chief minister special development fund haga bang la pha ke proposal hawi bat usnem arpulai arpusau ngalapha ro ke proposal nang mentau usnem arpusau arpusan nei ong ni por susi barong bakalong ke bam sultan namar balai gai gron kata ke jing le siang mo gai kuma karon ka jing persang na kalian sarkar ban promote pai tai badon hapo jong parti ke jongki kata ka jing sisa namar balai ngapan keren ni kata namar gadon hangi ngasaki ni ka ya ka scheme badai namar kata namar ngaru na kalian ke jonga kumu ta unong yalam jongki nong ikhat ke jongki ngalayan mo yo la sai ong kumu tu amli bu khamle ye ngaban itu ahmad jongki
Nagalang kejunga ngalapa ki proposal nam takatuli hikam ki bagi development di pok mulai lengba ke CMSDF ka bahado mentapan ngampat yo ke jumpa nau chief minister but ngai skem koi ngamdan ye hakau khadu hi ngai kemen lang pi namar bale ngaso kemen pat namar ba at least kata ka scheme lani kata ka fund kalau mang lengba chief minister kelawan hi sapi kinong sunong jong ke sinong ka be ke jong pi Dengan kemen lang pi ni buat kau mata, bagi scam kali kalau berjing kerku, nam tak nak senang kau ikut jompi bat kamtam, nam tak ini kilong yeng, kibaran hang ni marjan, hoi ngam kali kau senang Malaysia dan sedang orang, kalau familiar hau kali senang, namar kumba, hai kisam kat, hai kenaip sam kenaip umriu, lajuan bah, kini bentang, bagi akan menyong, kali kau senang hai tikipor kali khawa. Maupun mengisu kasih moyong kakiu kesan hari ini katsan arpusnen. Badai nama kata rau ka ikam peroi lu kinokam sibun hari ini kasih regi sungu lingba i video berunikat bagi ibang nak itu post going with selok mari ini di benpet ya koroi kapar hari bat ka ki rural development ya ka mulai ka hak hangta bana sukumen makai kuberu bagi mari jokran orang kasih moyong kalau ke badan bok haru kata namar kadon ya kinong penyai sinong kiba singkia bat i saki ya kata ba kasih moyong dari kawe ni sinong dari si kibalam khamat hapo kasih mulai ban pentri ya kanika sispasi kumba kalong menta ban ngetskan kinangi tre ba ba kanang lom rejingku na kamta sinong hi baru kawe ba sakoi pan ngasuh ban paru cai pangilon hangli dari program dari stay dari mic pang te hari ini bakan ke inspection kabangin sedang nanti nak moyong hari ini bakan ke health center hari sisa marsin job kumuli bo pai ba trong mulai ulah ibit yang ban penkit ban penset yang ke lingkor ngalalen bani kendu i madam amperin ngalalen bani kendu i immediately marsin consume ka health minister atau por Alai bani kedua i menong ya madam ya lain lang banga bani bani inspect ya di health center baru kemudian po mulai kadang bangin sotu dalaki jong ikman ngin dalaki jong kamen ini kendu ini i bangin sotu kai kabangila ban penba na kamta ka kot ka kya habili bakasnong mulai hi parway ngai kumba ilom ni so kum health minister mo bon kikam lalai sin lahapan cancel ya ketika inspection kepada tumu nadu mention sen hari ini ketika ke spot inspection hari ini bagi health center baru hapo mulai dengan dokumen pan bakata ka jing amnur jonga ban warra i Dr. Amperin shani shapo mulai ba khamtam kum health minister ban pek dalam jong khmat ban sutu ya ke jinokam ke jinge kebadan ke urlum hari step pada hari si kepemerintah. Bangit sekian, bagi kejiwan kejongi kanong dari kebasuan, taman suan banpet banpenso kalkutno. Ringit sekian, bagi kejiwan kejongi kanong kebaseso, kanong kebadon jimut, hak bala lagi don kilo kijinguna, kidon kilo kijimut, kibadon hari health center, ling bajui, ila banpenbet, ila banpenbah, baknang bah, ki health center sekarang hapo mulai hibar away. Kalau gaji kerku, kalau gaji mentoi kamtam, nang tai teki longi yang bawan, naga longi yang kebaduk. Batang ini kikentian, kiba kerjat naga yang gajonga, saya sen pat nakan pau ya gajing so, Dr. Amperin pulih sibun, ya gajing kot lang gajong pi, bandar dekat hari por ke bamta, nak bamta, gajing pelat pai ba, hari ini berkali skim, berkali suruk, kaman ai gajing syakri, nak tai kinong susung tibi gajongi, syakri gadong katan, pulih sibun, ba kamtam, nam ta jopi pai ba. Baru kulis pun kulis ya, tapi boleh ikut kulangi.